Je fixais l'écran de mon téléphone, le cœur battant à se rompre. Je ne peux plus continuer à te mentir? Venait-elle de taper. Et puis, plus rien. Le message suivant n'arrivait pas. Dans le silence de l'appartement, j'entendis la clé tourner dans la serrure. Sandrine rentra, trempée par la pluie parisienne, les cheveux plaqués sur le front, et me lança un regard que je ne lui connaissais pas, coupable, terrifié, brûlant. Tout avait commencé 3 mois plus tôt, dans l'anonymat doux amer d'une application de rencontre. J'étais Céline. 25 ans. Architecte junior à Montmartre. Fraîchement célibataire après une rupture qui m'avait laissé en miettes. Je n'avais jamais osé avouer à personne, pas même à moi-même, pendant longtemps, que les hommes ne m'avaient jamais vraiment touchée. C'étaient les femmes. Toujours les femmes. Mais dans ma famille catholique de province, dans mon cercle d'amis hétéronormés, je portais ce désir comme un crime. Sur l'application, elle s'appelait S. Pas de photo de visage. Juste un cliché flou d'une main tenant un café au lait devant la scène au coucher du soleil. Son profil disait « Parisienne discrète ». Aime les vieux films. Les balades nocturnes et les conversations qui font mal tellement elles sont vraies. J'avais aimé son premier message avant même de le lire. Nous avions parlé pendant des semaines. De tout. De la peur de ne jamais être assez. De la honte qu'on nous avait inculquée. De la façon dont le désir peut devenir une prison quand il n'a pas le droit d'exister. Elle comprenait. Mieux que quiconque. Elle me disait des choses que je n'avais jamais dites à voix haute. J'ai peur que si on se rencontre, tu me vois et que tout s'effondre, m'avait-elle écrit un soir. Je lui avais répondu, moi aussi. Mais je crois que je suis déjà amoureuse de toi. Et puis, par un hasard cruel, nous avions décidé de partager un appartement. Une annonce sur Le Bon Coin, recherche colocataire sérieuse. Quartier Bastille. Loyer modéré. J'avais répondu. Sandrine aussi. La propriétaire avait choisi 2 candidates au hasard. Quand j'étais arrivée avec mes cartons, Sandrine m'avait ouvert la porte. Souriante. Un peu timide. Bienvenue. Céline. Son prénom m'avait fait un choc, S. Sandrine. Mais des Sandrines, il y en a des milliers à Paris. Je n'avais pas fait le lien. Nous étions devenus amis. Vrais amis. Soirée vin rouge et film de Truffaut. Rire dans la cuisine à 2 heures du matin. Confidence sur nos ex respectifs, elle parlait vaguement d'un garçon qui l'avait brisé. Moi je mentais en inventant une histoire avec un prétendu, Antoine. Chaque soir, je rentrais dans ma chambre et continuais à écrire à S. Lui racontant ma journée. Lui avouant à quel point ma nouvelle colocataire était incroyable. Gentille. Drôle. Belle. Je ne savais pas que c'était elle qui lisait ces mots. Elle ne savait pas que c'était moi qui les écrivais. Jusqu'à ce soir-là. Je fixais l'écran de mon téléphone. Le cœur battant à se rompre. Je ne peux plus continuer à te mentir? Venait-elle de taper. Et puis, plus rien. Le message suivant n'arrivait pas. Dans le silence de l'appartement, j'entendis la clé tourner dans la serrure. Sandrine rentra, trempée par la pluie parisienne, les cheveux plaqués sur le front,
Et me lança un regard que je ne lui connaissais pas, coupable. Terrifié. Brûlant. Je me levai d'un bond. Mon téléphone glissa de mes mains et tomba sur le parquet avec un bruit sec. Elle le vit. Elle vit l'écran allumé. Elle vit son propre message. Ses yeux s'écarquillèrent. Le temps se figea. Céline, murmura-t-elle. Je reculai d'un pas. Ma gorge était nouée. C'est toi. Tout ce temps c'était toi. Elle laissa tomber son sac. L'eau de pluie gouttait de son manteau sur le sol. Je voulais te le dire. Depuis des semaines. Mais j'avais peur. Peur que tu me détestes. Peur que tu partes. Tu m'as laissé tomber amoureuse de toi 2 fois. Dis-je d'une voix blanche. Une fois en ligne. Une fois en vrai. Et tu n'as rien dit. Elle fit un pas vers moi. Je levai la main pour l'arrêter. Ne t'approche pas. Les larmes montèrent. Brûlantes. Je les laissai couler. Toutes ces nuits où je te parlais de ma colocataire incroyable, c'était toi qui lisais. Tu savais que je parlais de toi. Et tu continuais à jouer le jeu. Sandrine baissa la tête. J'étais terrifiée. Ma famille, si jamais ils apprenaient ma mère est malade. Céline. Elle ne supporterait pas. Et toi tu semblais si libre dans tes messages. Je me disais que si tu savais que c'était moi. La vraie moi. Avec toutes mes lâchetés. Tu ne voudrais plus de moi. Tu crois que je suis libre? Ma voix se brisa. J'ai passé ma vie à mentir. À ma mère. À mes amis. À moi-même. Et la seule personne à qui je disais la vérité c'était toi. Et tu m'as menti en retour. Elle pleurait maintenant. Silencieusement. Je t'aime. Dit-elle simplement. Depuis le premier message. Depuis le jour où tu es entré avec tes cartons et que tu m'as souri en disant « Salut. Je suis Céline. Je t'aime tellement que ça me détruit. » Je secouai la tête. Tu ne m'aimes pas. Tu aimes l'idée de moi. La version anonyme qui n'a pas à affronter la réalité. Je pris mon manteau. Je pars. Je ne peux pas rester ici. Céline. Attends. Je claquai la porte derrière moi. La pluie tombait de rue sur Paris. Je marchais sans but. Les larmes se mêlant à l'eau du ciel. Je pensais à tous ces moments où j'avais failli lui dire la vérité en face. À toutes les fois où elle avait failli le faire aussi. Peut-être. À cette distance infinie qu'on avait maintenue entre nos deux versions d'elle-même. Je finis par m'asseoir sur un banc du quai de la Seine. Tremblante de froid et de rage. Mon téléphone vibra. Un message d'elle de Sandrine. Pas de S. Cette fois. Je suis désolée. Je vais tout te dire. Tout. Même les choses que je n'ai jamais dites à personne. Reviens. S'il te plaît. Je ne répondis pas. Les jours suivants furent un enfer silencieux. Nous nous croisions dans l'appartement comme 2 fantômes. Je dormais sur le canapé du salon. Elle restait dans sa chambre. Nous ne nous parlions pas. Parfois. Au milieu de la nuit. J'entendais qu'elle pleurait. Moi aussi. Un soir. N'y tenant plus. Je frappai à sa porte. Entre.
dit-elle d'une voix rauque. Elle était assise sur son lit, entourée de lettres. Des lettres manuscrites. Des dizaines. Elle me tendit la pile. Lis. Si tu veux comprendre. Je m'assis par terre, adossée au mur. Et je lus. C'étaient des lettres qu'elle n'avait jamais envoyées. À sa mère. À son ex-petite amie. À elle-même. Des confessions déchirantes. Elle racontait comment, à 17 ans, elle était tombée amoureuse de sa meilleure amie. Comment cette amie s'était moquée d'elle devant tout le lycée quand elle avait osé lui avouer ses sentiments. Comment sa mère l'avait surprise en train d'embrasser une fille lors d'une soirée et l'avait frappée pour la première fois de sa vie en hurlant qu'elle préférait la voir morte plutôt que, comme ça. Elle écrivait, j'ai appris à haïr ce que je suis. À le cacher si profondément que parfois je oublie que ça existe. Jusqu'à toi. Je levai les yeux. Elle me regardait avec une intensité qui me terrifiait. Pourquoi tu ne m'as rien dit, demandai-je. Parce que j'avais honte. Parce que je pensais que tu mériterais mieux qu'une lâche. Je posai les lettres. Tu crois que je n'ai pas honte? Moi aussi? Tu crois que je n'ai pas peur tous les jours? Elle secoua la tête. Toi. Tu es courageuse. Tu l'étais déjà dans tes messages. Moi je ne suis qu'une menteuse. Je me levai. Furieuse. Arrête de te victimiser. Tu m'as fait souffrir. Consciemment. Pendant des mois. Elle se leva à son tour. Nous étions face à face. Oui. Et je me hais pour ça. Mais je t'aime plus que je me hais. Le silence s'abattit. Lourd. Électrique. Puis, sans que je sache qui avait bougé en premier, nous nous embrassâmes. Un baiser désespéré. Rageur. Plein de larmes et de regrets. Ses lèvres tremblaient contre les miennes. Je sentis le goût salé de sa peine. Mais je la repoussai brutalement. Non. Pas comme ça. Pas tant que tout est basé sur des mensonges. Je sortis de sa chambre. Nous commençâmes à parler. Vraiment. Pour la première fois. Elle me raconta tout. Son enfance dans une petite ville de Bretagne. Les prières du soir avec sa mère bigote. Les remarques de son père sur « ces PD qui pourrissent la société ». La façon dont elle avait forcé son corps à répondre à des garçons pour prouver qu'elle était normale. Sa dépression à 20 ans. Sa tentative de suicide qu'elle avait cachée à tout le monde. Je lui racontai mes propres silences. Ma mère qui me demandait encore quand j'allais me trouver un bon mari. Mes amis qui faisaient des blagues homophobes sans se rendre compte que ça me transperçait. Ma peur panique d'être vue avec une femme en public. Nous parlions jusqu'au petit matin. Parfois nous pleurions. Parfois nous nous disputions violemment. Mais nous parlions. Et puis un jour, elle reçut un appel. Sa mère était à l'hôpital. Crise cardiaque. Elle partit en Bretagne sans me demander de venir. Je ne le lui proposai pas. Elle revint 3 jours plus tard. Les traits tirés. Elle va mieux. Mais elle m'a demandé si j'avais quelqu'un dans ma vie. Je lui ai dit non. Je sentis une colère sourde monter. Tu aurais pu lui dire la vérité. Pour qu'elle fasse une autre crise? Pour qu'elle meure en me haïssant?
Elle te hait déjà. Sandrine. Parce que tu lui mens. Parce que tu te mens. Elle me regarda. Blessée. Et toi? Tu l'as dit à ta famille? Toi? Je me tue. Elle avait raison. Cette nuit-là, nous ne nous parlâmes pas. L'été arriva. Paris était étouffant. Notre relation Carsan était une désormais. Même si nous refusions de la nommer, était un champ de mine. Nous faisions l'amour dans l'obscurité. Sans jamais allumer la lumière. Comme si voir l'autre en pleine lumière rendrait tout trop réel. Nous nous disputions pour des riens. Elle refusait que je la touche en public. Je refusais qu'elle me présente comme juste une amie. Un soir, lors d'une soirée chez des amis communs, quelqu'un me demanda si j'étais en couple. Je dis oui en regardant Sandrine. Elle devint livide. Dans le métro du retour, elle explosa. Tu n'avais pas le droit. J'en ai marre de vivre caché. Tu crois que c'est facile pour moi? Tu crois que je n'ai pas envie de te prendre la main dans la rue? Alors fais-le. Je ne peux pas. Pas encore. Nous nous séparâmes dans l'appartement sans un mot. Le lendemain, je reçus un message d'une amie, dis donc. Sandrine est bizarre en ce moment. Elle a dit à tout le monde que vous étiez juste coloc. Elle a même sous-entendu que tu sortais avec quelqu'un d'autre. Je confrontai Sandrine le soir même. Tu as menti à nos amis? Elle détourna le regard. Je ne suis pas prête. Tu ne seras jamais prête. Parce que tu as trop peur de perdre l'amour de personnes qui ne t'aiment pas vraiment. Elle pleura. Peut-être que tu as raison. Peut-être que je ne te mérite pas. Je pris une décision cette nuit-là. Je cherchais un nouvel appartement. Le jour où je partis, il pleuvait encore. Sandrine m'aida à porter mes cartons sans dire un mot. Quand le dernier fut chargé dans le taxi, elle me tendit une enveloppe. Lis-la quand tu seras arrivé. Je montai dans le taxi. Elle resta sur le trottoir, trempée, les bras ballants. Dans mon nouveau studio près de Belleville, je lus la lettre. Céline. Je t'écris depuis le toit de l'immeuble. Celui où on regardait les étoiles parfois. Je suis montée ici ce soir pour te dire ce que je n'ai jamais osé te dire en face. J'ai appelé ma mère hier. Je lui ai tout dit. Que j'aimais une femme. Que cette femme s'appelait Céline. Que je l'aimais depuis le premier message anonyme. Elle a pleuré. Elle m'a traité de tous les noms. Elle a dit qu'elle ne voulait plus me voir. Mais j'ai tenu bon. Pour la première fois. Je ne te demande pas de revenir. Je sais que je t'ai fait trop mal. Mais je voulais que tu saches que tu avais raison. Que l'amour véritable ne peut pas vivre dans le mensonge. Je vais apprendre à vivre sans honte. Même si ça doit me coûter tout le reste. Je t'aimerai toujours. Même si tu ne me pardonnes jamais. Sandrine. Je pleurai longtemps. 3 mois plus tard, lors du marché de Noël des Abbesses, je la vis de loin. Elle tenait la main d'une femme que je ne connaissais pas. Elle riait. Libre. Nos regards se croisèrent. Elle sourit. Un sourire triste et lumineux à la fois. Je souris en retour. Et je continuai mon chemin. Parfois, l'amour véritable
C'est accepter de perdre l'autre pour qu'elle devienne enfin elle-même. Même si ça vous déchire le cœur pour toujours.